Allora io sono allo studio Nofrio Scusa amico Caldi, Nicolai Oh, eh, dimmi Mi dai un euro per favore Aiuzzo, per favore, aiuzzo Un euro per favore Ma non ce l'ho Aiuzzo Ne possiamo fare un fazzoletto? No, un euro per favore, aiuzzo Guarda Per favore, aiuzzo Per favore È aiuzzo Amico, per favore, aiuzzo Ehi Sì Non vuoleva fare No, no, per favore Eh, per favore ma vuolevi prendere il portafoglio Tanto ci stanno solo le carte E non lo scherzo Amico, è un scherzo Vabbè, scherzi così So scherzi un po' Vabbè, scusa amico Ti chiedo scusa Dai, aiuzzo Ho un euro Aiuzzo Dai, amico Per favore Per favore Scusa, signor Scusa Eh, chiedi a lui che ce l'ha sicura Scusa Scusa No, non mi risponde Non mi risponde Piazza Vittorio Patria di dolci e colonnati Mo' mi sono preso Le linguine di catto Che sono fatte con albume d'uovo E sono buone Scusa amico Dai uno per favore E sto a far video No, uno per favore Amico, per favore Uno Posso? Grazie amico Due ce ne avevo Grazie Sono buone almeno Buonissime Grazie amico Prego Un altro Posso avere Grazie Allora, niente lingue di catto No, non mi pure la carta Grazie amico Grazie Vabbè Grazie Ciao Dicevo Piazza Vittorio Luogo di colonne E c'avevo le linguine di catto E ve le volevo far vedere Ma sono buone Molto buone E vi racconterò un pochettino Questa piazza C'ha fatto? Ha rubato? Ha rubato? Ehi Vieni qua Ehi Fermatelo Ha rubato Bloccatelo Bloccatelo Ha rubato Andiamo Aiuto Fermatelo Fermatelo Ha rubato Fermalo Ha rubato Fermalo Aiuto Ha rubato Termini sempre come GTI Fermalo Ha rubato Ha rubato Eccolo L'abbiamo beccato Vieni Andiamo Vabbè Partiamolo via Che hai rubato Si Perché tu ti l'ha rubato Nella Perché Mordì Perché Mordì No Non Fermo Non menarlo Non menarlo Non menarlo Aspetta Che vuol dire Perché tu ti voglio Non ti ha rubato Niente Perché Dici Perché Tu ti voglio No Tu hai detto Perché Tu ti possono Rubare E tu No Fra Non si fa Sa cosa Lui Ti ha rubato Il telefono No Ma Ha rubato Il telefono No Non si ruba Capito Capito Non si ruba C'è i casini Perché Che vuol dire C'è i casini Ci abbiamo tutti i casini Ci abbiamo tutti i casini Cioè Non è per quello Vai a lavorare Capito Io non ti faccio niente Però Io non ti faccio niente Però rubare così Cioè uno va a faticare Capito Non si fa Se cose Non si fanno Uno va a lavorare Si compra le cose E tu vieni a rubarli Non si fanno Capito Vai a lavorare Vai a lavorare Cercate un lavoro Che fai bene Da un euro Aiuto Aiuta Per favore Amico Per favore Aiuta Amico Aiuta Un euro Per favore No allora Un euro Aiuta Grazie Aiuta Un euro Come no Si Ce l'hai un euro Lui sicuramente Ce l'ha Un euro Aiuta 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 Un euro Dai per favore So proprio a zero La bici allora Possiamo prendere la bici Amico O bici O un euro Decidi tu Ci serve Te la rubiamo E te la riportiamo La riportiamo dopo Dai non ti preoccupare Dai O un euro O bici Che preferite Dai per favore Aiuto Amico Per favore Aiuto Io salgo qua Andiamo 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 Ciao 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 Vivo Oddio Oddio Caldo Maledetto Per fortuna Mi sono portato Una mia bella Bottiglietta Di acqua Amico Per favore Posso avere un goccio Per favore E un goccio Sabevo io Aiuto Per favore Io seria Per favore Ho capito Bevi un goccio E poi ridammela Aiuto No tutto Voglio Tutta acqua Si per favore Io goccio A portare la famiglia Per favore Aiuto Grazie amico Aiuto Amico Grazie Grazie del cuore Grazie Aiuto Un euro Per favore Lo so che ce l'hai Dai Per favore Aiuto Amico Lo so che ce l'hai Dai Aiuto Però te lo chiedi Un euro Te lo do io Un euro Se vuoi Lo prendi Se lo tu lo do Te lo do Cioè tu sei partito Da che vuole un euro Io lo dai Si si vuoi un euro Te lo do io Grande Prego Dai Stami bene Ciao Ciao Primo nero Sempre gentile Incredibile Cioè primo nero Primo nero Sempre gentile Tu lo chiedi Se non ce l'hanno Io lo dai Capito come funziona E' l'economia che gira Capito E' bellissimo Se io te lo chiedo Non me lo dai Io te lo do Così tu lo puoi da Qualcun altro Capito così Ci gira E poi ci sono anche Queste zone Dove un po' d'ombra Te metti seduto Te riposi Perché tutto il giorno Che sto a girare qua intorno Bellissima zona Scusami Scusami Eh dimmi Io posso Sono ricercato da polizia Posso nascondere Puoi fare nascondere per favore Cinque minuti Vieni con me Veramente mi fai Qui c'è un posto perfetto Per favore Ti aiuto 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 Aiuto Entra qua Stai cinque minuti Fino a che la polizia Ti cerca Grazie Grazie Amico Aiuto Aiuto Vieni Andiamo dentro Vai Aiuto Aiuto Io sono ricercato da Ma ma noi state freschi Eh sì Posso nascondere qua Cinque minuti Si può nascondere cinque minuti Sto ragazzo Prego Posso? Però sono ricercato da polizia Sto ragazzo Sto tranquillo Qua? Posso? Prego Prego Cosa ho bisogno? Cinque minuti Ah? Va bene Va bene Va bene No nascondere cinque minuti Perché io c'è qualcosa da fare Io ho occupato No io nascondere cinque minuti Poi me ne vado Per favore Posso? Sì Mi siedo là? No No Per favore Aiuto Aiuto Cinque minuti Solo Aiuto Non fai un video Per che cosa? No no Non arrabbiare Non arrabbiare Aspetta Non arrabbiare Aspetta Non togliere il cellulare Aspetta Aspetta Non togliere il cellulare Aspetta Non togliere il cellulare Io lo so Io conosco il te Non conosco lui Tu fai il volgrammi Sempre a te Ok C'hai ragione Io non gli doi il cellulare Ok Ok Per favore Telefono Per favore Bisogna il rispetto Aiuto C'hai ragione C'hai ragione Hai permesso Mi fai la foto Hai ragione Hai ragione Hai ragione Per favore Aiuto Hai ragione Per favore Io conosco anche il suo bacio Per favore Allora Non c'è anche lui Ma noi Per favore Dammi un euro Per favore Non mi vieni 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 No Era uno scherzo Tu l'hai capito Era uno scherzo Lui sembra a termine Con l'altro gruppo Io conosco lui È una storia che finisce bene Ragazzi Sempre Con primo nero Finisce sempre bene Per favore Dammi un euro Però primo nero È veramente di una calma È bravissimo Però pure Ti ha preso proprio in giro Sì Tu dici No sì Ti ha preso in giro È bravissimo però Ma che cacchio Amico Dai pure il bacio Per favore Un euro Per favore Ma che euro Non so niente Mi prima che baci Proprio l'euro Aiuto Ma mi dovresti da te Un euro Che mi hai baciato Per favore Ma no Dai Per favore Ma dai Andiamo a prendere una cosa Al bar Dai Un euro Ma che euro Andiamo al bar Per favore Dai Su Andiamo al bar Aiuto Aiuto Eee Stamiseria Come stai Amico Tu be Posso fare Un giro Posso Sì sì Grazie Primo Nero Sempre al servizio Oddio Come parte questo Elettrica Vai Te do una mano io Vai Primo Nero A fare consegne Incredibile Mi raccomando Lavora oggi Va bene Capo Primo Nero Sempre al servizio Andiamo Primo Nero Primo Nero Primo Nero Primo Nero